Arqadaşlarımız, dostlarımız, Kocaeli Qırımtatarları dernekleri tarafından tesis olunğan, destegi olğan Qırımtatarcanı ögrenme kurslarınıñ ekinci dersini başlaymız. Tebrikleymiz sizni. Sizge bir şey, bir şey aytacaq olam, bu dersimizniñ başlanmazdan evel. Soñ vaqıtlarda bizim qırımtatar tillerimiz aile tili yavaştan-yavaştan olmayıp, aileden ayırılma başladı. Tamam bu kurslarda biz qırımtatar tilini ailege qaytarmaq, qırımtatar tilini ögrenmek ve qırımtatar tilini ögrenip da öz-özümizni millet olaraq, qırımtatar olaraq özümizni añlamaq ve ileride de mında yaşap da qırımtatar tiline saiplik köstermek, Qırımtatar halqınıñ, qırımtatar toprağınıñ saibi olaraq em özümizge de tasdıqlamaq, em başqasına da ögretmektir. Bu bizim şimdi bir böyle bir vaziyetimiz. Ukrainada ne qadar inqilâplar olsa da, devrimler olsa da, bizde ayrı bir inqilâp, medeniy inqilâptır. Tam bu inqilâpnıñ iştirakçileri, revolütsionerleri siz olasız. Siziñ, bizim vazifemiz sizge qırımtatarcanı sevindirmek, qırımtatarcanı açıqlamaq, siziñ vazifeñiz size bu mından ögrenilgen şeylerni evleriñizge qaytıp, balalarıñızğa, tatalarıñızğa, ana-babalarıñızğa onı añlatmaq, onı ögretmek, olarnı bir prestij etmektir. Sağ oluñız. Endi, qısmet olsa, bizim ürmetli, sayğılı ocalarımız Emine Ganiyeva, filologiya ilimleri namzeti, dotsent. Buyurıñız, ocam. Sağ oluñız, Tair ocam, hoş keldiñiz hepimiz. Hoş keldiñiz daa bir kere. Dersimizni başlar ekenimiz, böyle, işte, vazife aldım sizge bugün biraz qırımtatar tiliniñ imlâ qaidelerini añlatmağa. Yani bir de bir tilde laf eter ekenimiz, o tilde yazmaq da kerek. Tek ağzaviy nutuq degil de, yazma nutuq da inkişaf etmek kerek. Onıñ içün bugünki dersimizde men olğanı qadar sade şekilde tilimizniñ esas imlâ qaidelerinen tanış etmek ister edim. Böyle yapayıq, böyle yapayıq, men bir, ne deyim sizge, bir fikirni bitirsem. Sorayım sizden, sualler olsa, soñ berirsiz. Çünki men daa başlamadım. E, soñ aytam da, men sizden sorarım, sualler olsa, berirsiñiz. Amma men biraz qolaysızlanam, siz artta qaldıñız, ögge keçseñiz. Demek, tilde olğan imlâ qaidelerini añlamaq içün, yani ne içün bu qaideler bu tilde çalışa, olarnı añlamaq içün mıtlaqa Bu til aqqında sizde bir umumiy malümat olmaq kerek. Bütün dünyada olğan tillerni eki esas alâmetine köre taqımlarğa ayıralar, gruppalarğa böleler, tasnif eteler. Bu, bu, demek, nasıl alâmetlerge köre? Tillerniñ soyluq munasebetlerine köre birinci, tillerniñ soyluq munasebetleri degende, bu til qaysı tillerge yaqın, nasıl bir umumiy tilden, bir baba tilden kelip çıqqanını közde tutalar tillerni tasnif etkende. Ve ekinci tasnif, bu tillerniñ grammatik qurulışında olğan umumiy çizgilerge, çizgilerge köre taqımlarğa böleler. Soyluq munasebetlerine köre qırımtatar tiliniñ başqa tiller, dünya tilleri arasında yerini biz belgileycek olsaq, epiñizge bu belki bellidir, qırımtatar tili Ural-Altay til qorantasınıñ türkiy tiller gruppasına kire. Türkiy tiller gruppası degende, demek, bir umumiy tilden kelip çıqqan pek çoq tillerni közde tutamız, şu cümleden türk tili, azerbaycan tili, Qazan tatar tili, qazaq tili ve ilâh, ilâh, ilâh. Demek, bu taraftan qırımtatar tilini yerini men sizge endi kösterdim. Türkiy tiller qorantasına kire. Türkiy tiller qorantasına kirgen bütün tillerni de çeşit alimler çeşit taraflardan, işte, talil, tasnif ettiler ve bu tasniflerniñ sayısı çoq. Eñ az itirazlar bildirgen tasnif Baskakov degen alimge aittir ve Baskakovnıñ tasnifine köre, qırımtatar tili türkiy tiller gruppasınıñ qıpçaq podgruppasına kiredi, yani qıpçaq tillerge yaqındır. Amma siz bilesiz ki, qırımtatar tiliniñ üç şivesi olğanı sebebinden, bu. Bu deymiz şimaliy şive ya da çöl şivesi deymiz. Cenübiy şive, yalıboyu şivesi ve orta yolaq şiveni ayıramız. Şu sebepten qırımtatar tilinde oğuz tillerge ait çizgiler de bar ve onıñ cenübiy şivesi oğuz tiller gruppasına, yani Azerbaycan türk tilinde laqırdı etkenler qırımtatar tiliniñ cenübiy şivesini daa güzel añlay bileler. Onıñ içün deler ki, qırımtatar tili türkiy tiller arasında yeri ayrıcadır. Yani onı başqa tillerde laf etken, türkiy tillerde laf etken episi añlamaq mümkün. Qazan tatarlar da añlaylar, qazaqlar da, qırğızlar da, azerbaycanlar da, türkler de añlaylar bizim tilimizni. Çünki tilimizniñ em qıpçaq bir söz qatlamı bar, em oğuz tillerine ait olğan söz qatlamı bardır. Bu birinci. Ve ekinci, mına bu tasnif belki sizge, filolog olmağanlarğa, biraz ağırca kelir, amma añlatmağa tırışarım. Soyluq munasebetlerinden ğayrı, tillerni grammatikasında, yani qurulışında olğan bir umumiy çizgilerge köre taqımlarğa da ayıra bileler. Ve bu tasnifke köre, bu çoq emiyetlidir biz içün, çünki esas imlâ qaidelerimiz bunen bağlıdır, Qırımtatar tili aglütinativ tiller sırasına kire. Nedir o aglütinativ, aglütinativ til degeni? Aglütinatsiya asılda, demek, deñişmegen tamırğa ya da negizge, koren, osnova, deñişmegen tamır ya da negizge Afiksler ya da yalğamalar qoşıp, yañı sözler ve söz şekilleri meydanğa ketirmek usulıdır. Yani, siz bilgen tillerden biz farqlaycaq olsaq qırımtatar tilini, meselâ, rus tilinde, ukrain tilinde ya da nasıl başqa tillerde sözniñ tamırı deñişe bile yañı sözler ya da söz şekilleri yaratqanda. Qırımtatar tilinde sözniñ tamırı iç te deñişmez. Mına men sizge bir ecalı sözni aldım, iş sözüni, bir ecalı sözdür bu. Ve birer-birer baqıp çıqsaq, mına yañı söz meydanğa ketiremiz. İş, rabota, e, yani bir arekettir. İşçi, endi bu işni yapqan insan. Baqıñız, yañı söz meydanğa keldi, doğrumı? İş sözünden biz yañı işçi sözüni yaptıq. Sözniñ tamırı deñişmedi. Onıñ yañı manası peyda oldı, yañı söz meydanğa keldi. İşçiler deymiz, endi kene de bu yañı söz degil, bu işçi sözüniñ şekili, yani çoqluq şekilini meydanğa ketirdik. Daa yalğama qoşsaq, işçilerimiz, imiz yalğaması bu, bu işniñ kimge mensüp olğanını köstergen, biz buna grammatikada mülkiyet Türk tilinde de bar, iyilikmi deyler, yalğamaları deyler. Ve soñki yalğama, bu niñ yalğaması, niñ affiksi, bu keliş endi, kelişni bildirgen, padejnıy affiks. Mına baqıñız, biz bir yañı söz meydanğa ketirdik ve bu sözniñ şekillerini deñiştirdik, to est izmenili formu slova. Tamır, köresiz, deñişmedi. Bu yalğamalar birer-birer, bir-biriniñ artından sözge qoşulıp keldiler ve yañı sözler meydanğa ketirdiler. Mına budır agglütinativ tillerniñ bir hususiyeti. Yani, affiksler qoşulıp kelir, er bir affiksniñ özüniñ bir manası olur, o eki mana ifade etmez. Mına çi yalğaması, çi affiksi, bu söz yapıcı yalğamadır. Yani yañı söz meydanğa keldi. Ler, bu çoqluq şeklini, işçiler degende, imizlenen dair mülkiyet yalğaması ve keliş yalğaması. Tamır deñişmedi, sanki quralıp, quralıp, quralıp yalğamalar kele ve yañı sözler meydanğa ketiremiz. Ve aynı şunı biz aş sözünde de yapa bilemiz, köre bilemiz. Aş, aşçı, aşçılar, aşçılarımız, aşçılarımıznıñ degende belli bir tertipte yalğamalar qoşulıp yañı sözler ve söz şekilleri meydanğa ketiremiz. Mına böyle etip, demek, soyluq munasebetine köre qırımtatar tili türkiy tillerge aittir, grammatik qurulışına baqsaq ise o aglütinativ tillerge, aynı türk tili de bu tiller qorantasına kiredi. Ve şimdi endi tilimizniñ. Elbette, bu imlâ qaideleri, pravila orfografiya, yani doğru yazuv qaideler, bu tilniñ bu hususiyetinen bağlıdır. Yani aglütinativ til olmasınen bizim til, demek, tilimiz şu tiller gruppasına kirgeninen bağlıdır imlâ qaideleri. Siz, eki sözni men sizge kösterdim, işçilerimiz ve aşçılarımız. Diqqat etken olsañız, baqıñız, aşçılarımıznıñ dedik, nıñ, işçilerimizniñ dedik. Yani sanki soñunda aynı bir sesler eşitile, amma farqlı yazdım, birisinde i, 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 ye ketti, birisinde a, ı ketti. Ne sebepten böyle oldı? Siz belki böyle kündelik ayatıñızda da buna rastkelesiz. Men yaqında ne dedim, Aqmeçitte yaşayım, nelerde, duvarlarda, qoralarda, divarlarda bir şeyler yazılsa, begenmeyim, amma bugün, daa bugün degenime baqmañız, bu eki kün pek quvandım. Balaban-balaban ariflernen yazılğan Aliyeni sevem! Nege quvandım? Yani, demek, bizim yaşlarımızda niyse qırımtatarca fikir yürsete eken ve duyğularını qırımtatarca ifade etmege çareleri olğan. Yani, Aliyeni sözünde anda hata bar edi, duvarda balabandan balaban Aliyeni dep yazılğan, amma ne de olsa, o menim içün bir quvandırıcı bir ne oldı, adise. Yani ne içün bu i, i, ne, ne içün aynı aytamız, Aliyeni yazamız i ya da başqa aytamız, yazamız i. Bu, mına bu, keliñiz. Yani bu episi şeyler tilimizde olğan seslerniñ ve hususan sozuq seslerniñ, glasnıy zvuki, sozuq seslerniñ çiftleşip kelmesi ve ekige ayırılmasıdır. Demek, sesler bizde sekiz sozuq ses deymiz, çeşit ariflernen yazılı, a qalın sayıla, o qalın, u qalın, ı qalın sayıla ve onıñ çiftleri, demek, çiftleşip keleler, a, e, o, ö, U, ü ve ı, i. Yani bu qalın, ince sesler sayıla. Men sizge ne içün böyle qalın, ince sayıla bu, bu şeyni teren añlatsam, o filologiya olacaq, bu yerde ise, yani bu seslerni telâffuz etkende til ya artqa, ya ögge biraz çekiledi, neticede qalın, ince sesler. Mına bu qalın, ince sesler Tilimizniñ esas qaidelerinden birisi olğan singarmonizmni ve aglütinativ tillerniñ bir, ne deyim, yoldaşı olğan bir qaidedir bu singarmonizm qaideleri ve seslerniñ qalın ve ince olması bu singarmonizmnen bağlıdır. Mına baqıñız, tilde olğan episi, deyik, 98 fayızı, desem yañlışmam, yalğamalarımız qalın ve ince şekilde olur. Eger bizde lar olsa, mına lar olsa, mıtlaqa onıñ ler çifti bardır, fonetik variantı bardır. İm olsa, im, sı olsa, siñ, dı olsa, di, ı olsa, i, da olsa, de, maq, mek, caq, cek, çı, çi, mı, mi, mız, mis, nı, ni ve ilâhre, ilâhre. Yani tilimizde olğan bütün yalğamalarnıñ böyle eñ azından, men aytmayım da dört variantı, dudaqlısı da bar, eñ azından bu eki böyle qalın, ince variantları bardır. Tek, tek parmaqnen sayılı yalğamalar olur tek bir variantta. Bir variantta, meselâ, olar da ya yalğamalar, ya da yardımcı sözler olur. Meselâ, nen deymiz, nen munasebetçisi kimnen ketti? Rustem nen bardı. Rustemnen, anda e ince, ince olmaq kerek, amma qalından soñ da nen deymiz, inceden soñ da. Ve kimnen bardıq? Bir qalın ne? Asannen olayıq. Asannen bardı. Asannen, Rustemnen er yerde bir nen şekli olur. pek az. Esasen sizge ne doğru yazmaq içün, yañlışmayıp yazmaq içün bilmek kerek ki, qalın ve ince bar. Buna deyler qalın ince sesler uyumı. Yani bunı şimdi men sizge añlatmağa tırışarım. Ne vaqıt larnı biz seçip alamız, ne vaqıt lerni, ne vaqıt i, ne vaqıt im yazılır, bunı da baqayıq. Demek, bu şeylerni añlamaq içün eki esas qaideni siz bilmek kereksiñiz. Buna deyler tañlay beñzeşmesi ve dudaq beñzeşmesi. Daa qolayca, daa saddeleştirip aytılğanda, mına men aytqan sozuqlarnıñ qalınlıq ve incelikte uyumı deymiz. Men sizge kösterdim da şimdi sekiz ses nasıl qalın, ince ayırıla. Demek, birinci qaide mıtlaqa mına bu qalınlıq, incelik qaidesi sayılır, qalın ve ince sözlerniñ uyumı. Ve ekinci, dudaq beñzeşmesi sayılır, o endi dudaqlı sozuqlarnıñ uyumı, buna men biraz daa soñra sizge añlatarım. Demek, birinci qaide, siz doğru yazmañız içün qullanılacaq qaide, Mına bu qaidedir. Demek, buna biz deymiz, men, ne deyim, filologiya ilimlerinen çoq oğraşam da, unutam, yazğanım tañlay yüzleşmesi mümkün aytmaq, qalınlıq, incelik qaidesi daa sizge añlayışlı olsa, eger filologiyanen oğraşmasañız. Demek, bu qaide böyledir. Eger sözniñ tamırında, tamırında, mına baş sözüni köresiz, tamırında qalın ses olsa, a ise bizde qalın sesler sırasına kele, oña qoşulğan yalğamalar da qalın sesnen olurlar. Meselâ, mına bir misal sizge kösterem, baş sözünde, demek sözniñ tamırında a, sozuq seske siz baqasız, A qalın, demek başım degende, tüşünmeñiz rusça, jı, şi, pişi, i ve ilâhri şeyler, siz baqasız mına bu seske, o qalınmı, demek qalğan bütün yalğamalarnı siz qalın variantını seçip alasız. Tek bu mülkiyet yalğamasında degil. Meselâ, deysiz, Başta, qayda, başta demek, ya da başında, eger biraz deñiştirsek, yani bütün qoşulğan yalğamalar qalın sozuq sesnen olmalı, başlar, lar çoqluq yalğamasını alsañız. Amma mına ekinci sözge diqqat etiñiz, bu endi sözniñ tamırında sozuq ses nasıl eken? İnce. Qalınmı, incemi? İnce. Endi siz bilesiz, i, ı, ince ve qalın sesler ola, ince. Demek, işim degende, siz nasıl aytsañız aytıñız, nasıl ses yalğamada olacaq? İnce, yani i sesi, mında i sesi olmaz. Bunı unutmasañız, yani bu qaideni yahşı menimseseñiz, demek siziñ yazğan şeyleriñizde, kâğıtlarıñızda deyik 80% endi hatalarıñız olmaz, bu şeylerni yahşı bilseñiz. Tek bir ecalı sözlerge ait degil, bu çoq ecalı, eki ecalı, mına sizge eki ecalı sözni de kösterem, tize sözü. Baqıñız, keliñiz talil eteyik, tize sözüniñ terkibinde sozuq sesler nasıl, qalınmı, incemi? İnce sesler, i de ince, e de ince, e, tize, ye deymiz, yazamız, amma e sesini közde tutamız. Onıñ tizesi degende, baqıñız, tizesi telâffuzımı eşitesizmi? Pek qısqa bir ses, yani sanki ı sesine yaqın bir ses telâffuz etem, aytam, amma yazğanda siz mıtlaqa ince variantını seçip.